Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me. Witam was wszystkich dzisiaj. Pierwszy odcinek serii Let's Play Metin 2 Solar S26. Teraz pierwszy level wbijamy. Dobrze, widzimy się na następnym level upie. Wbierzemy sobie 10 głodnych piesków. Teraz będzie level up trzeci. Pozbieram troszkę grupkę. Oj, coś mało HP. Muszę to trochę odstawić. Spotuję się i cisnę dalej. Bijemy i jest level up trzeci, ale moc. Widzimy się na następnym level upie. Witam, już level up czwarty się szykuje. Oczywiście pozbieram grupkę. Bijemy. I jest level up czwarty już. Za chwilę sobie zrobimy biologa, ale co za chwilę. No teraz już idę oddać te kwiaty do biologa. No. Coś wolno biega. No, doleciał. Oddajemy. Przyjął. I przyjął. No i dostaliśmy miecze plus 3, teraz będzie o wiele łatwiej bić. Dobra, na następnym level upie się widzimy. Zręczność. Wypierdolę to, po co mi. No tak. Dobra, widzimy się na kolejnym level upie. Już piątym. No i jest pompa. No już wziąłem skille. Lepiej już jest, ok, wszystko. Nie. Dziczki. O nie. O. Uciekaj. Kurde. Ja pierdzielę. No. O. Kurczę, to słabo mi te piłki dropią, trzeba. Nie wiem, ale... Dobra, okej, bodzie z tych piłek dropią, to można by było coś podrobić, no ale... Nie ma piłek, nie ma bodzi. Teraz będzie level up szósty. Pompa. No i widzimy się teraz już level up siódmy. Zlorujemy spota. Zakupiłem sobie ługi, strzały, bo
lepiej się luruje z łuku i potem wybijać, bo no po prostu szybciej i no wygodniej. No bijemy. I jest level up 7. Widzimy się na kolejnym level upie. Ale jeszcze przed tym oddaję biologa. Pokrzywy przyjął. Kurczę. Przyjął. I zbroja plus 3 i 3000 Yang. Dobra, teraz widzimy się na level upie 8 już. I wybijamy spota. Pompa. Jest level up 8. No dobra, widzimy się na kolejnym level upie. Kurcz. Dobra, to już będzie level up 9. Szybciej. Dobra. Spotujemy. Dobra, lur. Tam, tu. Dobra, jedziemy. Zasadzka, szybki atak, 55 z hita. To jest moc. Misja wykonana. I widzimy się na kolejnym level upie. No to już level up 10, ostatni w tej części. Zlurujemy spota. Mieczyk. Idioto, nie ksuj. No, będziesz na filmiku. Pozdrawiam. Liczki, mieczyk. I wybijamy. Zasadzka 135, w hitach, 57 z hita, poszło. Jeszcze nie ma levela, trzeba jeszcze ubić te niebieskie wilki, Liczka, wilk, jest 10 level up. Widzimy się. Teraz oddaję kwiaty kaki, czyli biologa na 10 level. Przyjął. I 6500 PD i 5000 Yang i miedziany naszyjnik plus 3. Albo nie, zostawię sobie go, bo przyda się. No to dzisiaj to na tyle. Oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie. Dziękuję, ja się z wami żegnam. Do widzenia. Because right here